Rydyn ni ar fferm Ceil y Wynllan, ger Fychyncleth. Mae'r cronfa ffyniant cyffredin wedi cyllido prosiect Tyfu Dyfi mwyn cynhyrchu mwy o ffrwythau a llysiau yn yr ardal. Wel, mae sawl elfen i hynny. Un ydy bod ni'n cynhyrchu mwy o llysiau ffrwythau. Mae hynny yn golygu bod ni wedi cefnogi tyfwyr gyda peiriannau a'r offer. Un arall ydy bod ni wedi bod yn hyfforddi a mentora tyfwyr newydd, fel bod nhw'n gallu dysgu sut mae cynhyrchu y ffrwythau a llysiau. A ni hefyd yn hybu compostio, fel bod gwastraff bwyd a falle yn cael ei ailgylchu. Tro gyntaf i fi tyfu llysiau o leni ar y raddfa yma, a fi ys i'n ffodus iawn i cael y cyllid oedd yn gallu ariannu fi prynu'r planhigion, ond hefyd yn darparu'r gwybodaeth trwy'r unigolion yn rhan o'r prosiect o gyda gwybodaeth enfawr o rhan tyfu llysiau ar y raddfa yma. Leni ni wedi plannu cennin, cabbage, brocoli piws a hefyd cauliflowers, a nathon ni penderfynu ar y llysiau yma ar ôl trafod gyda Tyfu Dyfi pwy llysiau o ddim i cael eu tyfu yn yr ardal, a i fi wedyn manteisio'r cyfle yma i tyfu rhain. Today we are here at the Veg Box packing shed. This is where all the vegetables get delivered from all the different growing plots, and where we gather them all and divide them into the boxes. Thanks to the Shared Prosperity Fund money, we've been able to increase the amount of agroecological veg that is grown here in the Dyfi Valley. Normally we have to bring in a lot of wholesale, we still do, but it's less this year because one of the farmers had grown an amazing crop of purple sprouting broccoli that normally wouldn't have been here. Now that money that we pay to the farmer stays within the local area, it adds to the local economy. Buddion cydwy'n i cyrfenwi byr ydy bod yr cynhyrchwyr a'r cyhoedd yn dod yn nes at ei gilydd fel bod nhw'n deall ei gilydd. A falle bod y cyhoedd wedyn yn fodlon i dalu mwy am fwyd sydd wedi cynhyrchu mewn ffordd sy'n dda i'r amgylchedd. The most rewarding part of the project for me has been the joining up of the two communities of the agroecological growers that we already got and some of the Welsh farming community, and bring those two groups together and get that communication going. It was absolutely amazing to see how much we actually had in common.